Nangli kini angcho ma. Arnisi bang nangchohang dolo ma neli. Nang neli men nangke-en pon nang kopi aron lo. Tang thuang de neli si vote chojor chot ta nangliphan keso ke-un-e ahut ta neli si nangkelang nangliphan. Ulta phulta alam ningje tap ningje phru ri. Nangson thot ke amonit ke dopek lang. Lapen non lason son amonit ke ladak non Karbi Anglong angkangpi arlo ke di nangcheklang re ta leve ason ke. Lasi nangli mata ningjelo mate di halaso ahut neliphan ke nangpu ke, pilo angsi athu kave avo pusi pu di. Exact kalanglo. Thulo vilu avelo bang amen pen, bang amen en pen, bang aphan apharman kechojor, apharlo kechojor amonit ke pi ale dolang. Nangmethang charjamo, nangmethang chongdan no chonoi. La monit aphan inut banghini pen convince ponpo, mass joining ponpo, nangli abangke 20,000 cho-enpo. Hala non, rong, rat aphan rong aso atum aphan abang asomar charbuk krai atum aphan abangke, charbak krai atum aphan 200 300 pichot. Ale komatlo, nanglitum chui mati di. Apap thepik nanglitum lason. Klem le klem pame, klem le the klem the dano. Nanglitum lason lok lo ma nangkai dingpi klempo. Non nangmethang akai chelangtha. Non nangmethang akai non ko-anlo. Ningkan 20 bak si dolang. Non maximum non 30, 40 years mane 50 years bak dolang. Koso sekta monit aphan kechojor pen lok si kam klempo ma. Lasi nangli di klem ek the pati ajalong klemri. La nangmethang kam si klemre no. La monit aphan si jongtap jongthu ri. Laso non nangkejong ajoine tumi an ta neli purial atum nangduselo neliphan. Lapen nelitum klem rapet dang rapet atum nangduselo. Nangli athak si APHLC along cheparlo ke nang belek akam si klem rong bapu anta nangpu abang dolo. Nangli ajoine neliphan non banghini bangkethom atum ta nangdu nangkoklo, neli ta lam charju nangkoklo. Lasi lahai karjulong pen neli ning ta oi lak ason si dokoklo. Lapen next pen bang abangke jongsi laso alamthe karjulong pote nangtum gundagiri kali, neli masi vangthuji nangliphan ke. Hat nangli hem pen nangchithurpo namari nangpoi thang chichine nangli. Lasi thangbak beke nelitum rihoso pu ne re. Chinilo bo. Amen binong ason la. Amen binong e James Terang pu. Pen la itum APHLC along la, member ta avelang bo lake di. Member avelang lake. Lasi rihoso lo akam si avelo mati. Just lapu supporter so bo la. Just supporter only. Next time ke di lason klemre de. Ahokpet alam lo. BJP party along abang kachechok. Chichinelo. Ajo vo kelo amonit pu tangte lake son e chinilang. Alangli mate kedamtang ahut dak nelitum he dolo. Nane ma kachetheng kachechok dai pute da. BJP atum lason amuka nangchetheng kachechok da ho. Da. Neli ta ready lo pu ningje vek abang lo. Ave pure. Kidip athoi thek arnisi keklang vek iti ho. Chuma thari ho. Mane non la alangli hala Assam Police along le. Police, Assam Police binong lapen Home Guard do. Hala Assam Police pen Home Guard ateng lo. Ahokpet atum ke non nelitum helo. Ahok Assam Police lo nelitum ke example. Ne nelitum abang ahokpet si klemlo dothiplo. Hala Home Guard ke chiklo throk aphan ave mati di latum aphan ke. Sitame la Home Guard atum si bang hoi kechok ketheng ta halatum si ahir si pangtang ke di. Lason adak si la non atum kedun atum ta arpu avepin atum si hadak arpu kedo chekrong si hadak rat angno bhar bhari alam akethe ningje dam. Sitame ahokpet ke halatum abang ke hala BJP atum along aphu kejangdun long chokji aphan si hadak ase chepathe dam chok. Dak APHLC along ke arpu ave lahai atum ke. Lahenlo ahokpet alam.